Mbega ikibuga cy'indege cya Kavumu kabisa. Kavumu Tombe ibifaru za wani tutu. Mbega Kisekedi Imana imuhe amahoro n'imigisha kabisa. Harambe ku perezida mpaka tugeze Kinshasa, ntazaveho ukundi. Wacu ibi ni ibifaru. Ziba zita wani tutu. Ubundi irasa mu birometero birebire kabisa. Uyu ni umugabo wafashe ikibuga cy'indege bamwita Sisco Ariel ndamukunda.